Magkapatid yan, magkapatid. Isa ito si Masa Kitten. Si Kitten nga Masa. Ng pangalan si Masa, ng apelyido sa Kitten. Yata na very aloft. Ayaw niya lumapit sa akin itong babae ito. Kaya, kasma. Kano siya, masakitin. Yan, yan. Miming! Mabuti pa si Masa Kitten. Ayaw. Yung maalis na yan. And here is my dog too. Tukmol! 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 Say hi. Har, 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 har. You didn't know how to say hi. Okay, Masa. Hello, Masa. Si Masa, makitin. My 3 pets. Ayan, si Masa. Magalaw si Masa. Si Masa, si Masa.